tere tervitust talgulistele kõigile Sõrve otsast. Mina sattusin talgujuhiks täiesti juhuslikult, helistati ja öeldi, et oleme kaardil ja kas ma oleksin talgujuht ja ma ütlesin, et sellest võimalusest haaran kinni, aga hommikused retked oleme juba tütre Rosannaga ära teinud, nii et üks osa mere äärest on juba üle vaadatud. Aga millised ülesanded on üldse talgujuhil? No talgujuhil ongi need ülesanded, et vaadata, et oleks ikka talgulisi ka ja et see piirkond, mis on nagu endale eesmärgiks võetud, et see saaks läbi käidud õhtuks. Ja millised ülesanded on talgulistel just konkreetselt siin Sõrvesaare tipus täna? Ikka rannajoon läbi käia, sest et inimesed küll ei viska maha, aga meri toob ikka ühte koma teist. Aga õnneks ma ütlesin, et vähe, nii et meil ei ole täna raske. Aga tervitan veel kord kõiki, kellel on raske ja soovin jõudu. Ja päris mitu kotti, ma vaatan, on prügi täis saanud, et mis seal kottide sees on siis? Oi, meil on seal igast värki, on pudeleid ning üks kiiver on meitel ning kilekottisid on ning kalakastisid ning igast värki. Aga see prügi siis on tulnud ikkagi mere pealt, mitte niimoodi, et keegi inimene siit tee äärest on visanud selle siia kusagile? No mis mööda randa laiali oli, see on tõesti mere pealt tulnud, aga siin selles, ma ei tea, mis see on siin, laskepesa või mis iganes pesa see sõjameestel on olnud, sinna on küll kedagi toonud oma ehitusjääkisid. Aga kas midagi ohtlikku on ka silma jäänud? Ei noh, nöörijupiga saab igast tulla asju teha. Ja õlipudeleid, ja no egast midagi tullu pole jah. Kui sa laskemoona mõtled, siis seda pole näinud veel. Aga et ilmselt siis kusagilt laevade pealt on merre visatud siin asju ja... Ja õhupallisid on päris palju, siuksed need, vaata need on valjemad õhupallid, need mis kaua püsivad, juuned on mere pealt tuulega tulnud või pudeleid ja asjas. Aga mida te ütleksite inimestele, kes üldse viskavad oma prahti maha ja ei pane seda prügikasti, et millised on need õpetussõnad? No mis sa ise arvad? Ei, ega see, kui inimesel kogemata käest tuulega, mida ta ära lennab, seda võib igaühel juhtuda, aga teise korra saab palju käde. Ja kui sul on ikka ehituspoolele, no ju sa ikka leiad selle võimaluse, et oma prügi õigesse kohta viia. Ega see kaevik või mereäär pole päris see koht, mille jõuks, mis ehitussodi jõuks mõteldud on. Kuidas tekkis teil idee, et tulla nüüd nädalavahetusel koos perega siia ja hakata koristama, mitte midagi muud siis vahvat perega ette võtta? Ultima Thule on lihtsalt liiga pikk meie jaoks. Ja sellise ilmaga ja selliste lastega, kellele siuke hea korra kasvatus on täpselt õigel ajal õiges kohas. Vaatasin just sellise punkti, mis siis maailma koristusest lastele sobiks ja mere ääres jalutada siit kadakate vahelt ja põõsaste alt ja adruvallide tagant aardeid otsida on nagu väga tore. Meil on väga lõbus olnud. Ja lastele siis ka selline looduses käimine ja koristamine meeldib? Praegu tundub küll, et meeldib. Vahepeal jalg valutab, aga siis leiad midagi huvitavat ja läheb kohe jalg terveks ja järgmine põõsas tuleb juba jooksuga. Ja need prügileiud nii-öelda, et need on siis mere pealt tulnud siia? Tundub küll sükene meremeeste värk, et on 2 vasaku jala saabast ja Silver 1 silm on vist jätnud oma õige jala saapad siis merre. Siis on tulnud siit ehitusprahti, ühe sükse gaasipollooni leidsime. Kõige rohkem on plastpudeleid. Aga mida te ütleksite inimestele niimoodi õpetussõnadeks, kes siis viskavad oma prügi maha, nad ei pane seda prügikasti, et kuidas nad peaksid käituma? No maha visata ei ole kindlasti ilus, meil üldiselt on ju prügikastid igal pool olemas ja kui sa paned endal selle sodi auto peale kaasa. Aga noh, täna me korjame siin ilmselgelt mere pealt tulnud prügi, et kes on siin võib-olla kogemata lennutanud torm mingisuguseid asju ära pardalt, aga kindlasti on ka meelega visatud asju, et ehitusmaterjalid, tuuletõkkeplaate siin selliseid asju, et noh, see pole nüüd kindlasti kogemata merre kukkunud, et... Tervist! Ja meil on siin Saaremaa meistrivõistlused lohesurfis ja ühtlasi, et nüüd 2 asju ühele päevale on sattunud, siis meie kui rannarahvas, lohesurfarid hindame merepuhtust, rannapuhtust, üldse looduse sellist võimalikult naturaalset seisu ja oleme ka siin täna endale kilekotid kaasa võtnud, et teist kaasa võttes minnes. Ja kas olete siis prügi leidnud ka siit rannas? No ikka meri toob, et avameri siia lahte mere pealt toob erinevad sodi tõesti. Ja mida leidnud olete? Midagi huvitavat ka on meri toonud siia? Siin üks surfar just rääkis, et leidis
pudeli, kus sees oli siis kiri ja see kiri oli teele pandud Rootsist, noh, klaaspudel. Siuke ilus romantiline asi, mida teha küll, aga tegelikult on ju mere reostamine. Aga sellele kirjale saadate vastuse kõike? Seal ei olnud, see oli nii anonüümselt nagu nipiga ära tehtud, et seda ei ole võimalik jälitada.